Muaj ib tug me ntxhais nws tau nqes ntawm nws lub tsheb mus noog tus yawm txwv laus kws nws tab tom mus qais qab ntawm ib sab ntug kev. Tus me ntxhais nws tau noog tus yawm txwv has tas, yawm txwv, koj cov qais qab koj mus ib lub le caag os? Tus yawm txwv nws tau teb tus me ntxhais has tas, me ntxhais, kuv mus ib lub 5 npam xwb. Yawm txwv, kuv xaav tau koj le rau lub qais 25 npam puas tau? Tus yawm txwv tau teb tus me ntxhais has tas, tau kawg le os tus me ntxhais. Koj xaav yuav pes tsawg lub, koj xaav yuav npaum le caag los yeej tau, vim rau qhov has tas hnub nua ib taag kis nyuam qhuav muaj koj lug yuav xwb. Tus me ntxhais nws kuj tau yuav rau lub qais 25 npam raws le nws lub sab ntshaw. Tom qaab nws yuav qais taag, nws kuj tau coj nws cov qais taug kev mus nce nws lub tsheb. Tom nws lub tsheb muaj nws le phooj ywg ob peb leeg nyob tod puab tau noog, hab nws tau has rua puab has tas, mej puas pum has tas hnub nua kuv tau yuav qais qab rau lub 25, kuv yuav tau lug pheej pheej yig le, kuv zoo sab tshaj plawg. Tom qaab nuav tus me ntxhais hab cov phooj ywg puab tau mus nkaag rua ib lub lab a has, puab kuj tau xaam khoom noj ntau ntau yaam coj lug noj. Thaum kws puab noj rau tseem tshuav khoom noj ntau ntau yaam hab, puab kuj tau hu tus tswv lug khaws nyaj. Cov nqe raug yog 1400. Tus me ntxhais nws kuj tau tshu nyaj lug 1500 cev rua tus tswv. Nws tau has rua tus tswv has tas, koj tsi txug tsov rov qaab lug lawm. Mej xaav le caag lawm, ua caag tus yawm txwv kws nws mus qais qab, mej tseem thov kuas nws luv nqe rua mej hab? Ho tus tswv kws nws mus zaub mov, ua caag peb ho tsi muaj ib lub peev xwm mus thov kuas nws paab cuam luv nqe zaub mov kuas pheej yig zog? Tus kws pub rua peb, ua caag peb ho tsi pub rua nws? Tus kws tsi pub rua peb, ua caag peb ho tsi pub rua nws? Peb ua ib tug tuab neeg nyob, peb yuav tsum paub paab tus kws paab peb. Raws le ntawm kuv tus kheej tes kuv mus yuav khoom ntawm cov tuab neeg pluag hab tsi tshua nplua nuj xwb, hab kuv yuav muab tus nqe kws sab sab. Txawm has tas cov khoom kws kuv yuav hov nws yuav tsi muaj qhov ntsa pes rua kuv los, vim kuv xaav paab cov nyaj nuav kuas puab tau coj moog yug puab tej miv tub miv nyuas. Zaaj nuav yuav ua rua peb coob coob leej tau ib txuj kev xaav. Peb tig lug saib peb tus kheej zeeg tau has tas peb coob coob leej los yeej zoo le yaam zaaj nuav hab.